Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa billahi hawli wa i'tisami wa quwwati wa ma liya illa satruhu mutajallila. فيا رب أنت الله حسبي وعدتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. أما بعد. Saja para hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, saja para wali murid, bapak ibu, para siswa siswi, murid laki bini sebadan madrasah Hidayah Al-Mubtadiin nengkak dintok tempat mantar-mantar papangkian malam mangken ngundang rahmat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tantona dek kasataja para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para sepo, para tokoh pemuka masyarakat, para jajaran dewan guru, teman-teman panitia, wa nakhusu bidzikri salerane semuljah pengasuh nengkak dinto tempat Kiai Haji Jazuli, mantar-mantar beliau kenging alajang umur, tambahan umur kaangkui terus bisa abimbing aberengin potra-potretan kulaban panjenengan sadaja. Amin ya rabbal alamin. Sadaja para kiai selain seabdina mator cangkolang tak bisa nyebut asmana tong persitung tampang orangin rasa ta'zim abdi ada ka para panjenengan sadaja. Alhamdulillah pada asyukur da ajunan Allah Subhanahu wa taala serta pada mau salawat dan salam da kajunjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam mangken badan kaulaban panjenengan sadaja akompol acara haflatul imtihan nyokoren potra-potretan kulaban panjenengan sadaja seampun tuntas menjalankan tugas belajar ilmu agama selama 1 tahun lebih-lebih setepak raya aki wisudana atau kelulusannya sekak di mekak dinto aropa aki nikmat saya sangat agung dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mantar-mantar murid-murid laki bini sebadan nangkak dinto madrasah tetia orang-orang seakunah dak kabengsana marok om dak kaponduk benda madrasana serta dak keluargana cukan mabunga dak kajunjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Para bapak ibu sadaja tada kanikmatan lebih agung tempeng song agungin potra-potra seendak ngaji. Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun wa ajalluha najabatul auladi. Cepon para ulama mun mitongan nikmat Gusti Allah Subhanahu wa taala kak dinto Pak. Banyak tak kabitong nikmat kak dinto. Nikmat sehat, nikmat jember, nikmat dunya. Tapi mun ding pendinga kinda nikmat panapa sepaling mulja kak dinto nikmat andik nak poto seji ngaji. Maka manter-manter para wali murid bapak ibu sebenarnya kak dinto tempat parengenah hidayah kaangkui terus dadi orang sesyukur nyokoren nak poton sadaja. Amin Allahumma. Para bapak ibu sadaja ngimutin ngolatin potra-potren panjenengan kula gelak dapat ki sempat nyapok pada bintang pelajar tadi pada murid tauladan estona mon pada eker peker para tretan sadaja
khusus seorang seponnah wali murid seanak berprestasi di bidang ilmu agama kelenun dari saking rajin nikmat Kak Dinto panjenengan mular sampai sopu kita cukup Pak paringin bi Gusti Allah nak foto secakang ngaji panjenengan tanpa minta oning-oning anak anda di murid tauladan panjenengan tanpa on kadang ke Gusti Allah oning-oning teti bintang kelas Kak Dinto murni pilihan dari Gusti Allah subhanahu wa ta'ala secepon kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadithin masyhur man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin orang sebi Gusti Allah Ta'ala takdir dadi orang mapan takdir dadi orang sae maka pasti pasema paham de ilmu agama mantar-mantar tepak akapot rapot rena panjenengan sedaya amin Allahumma masalahna para bapak ibu sedaya orang akhir zaman Kak Dinto sakadeng tak pate asyokor Pak mun andi anak cakang ngaji pancas pamaosa Al-Qur'an nah kadang ring sepona saha biasa kelen nabi para kiai nang duk pondok nang madrasah tele bedaki imtihanan napa tujuan nabu keng mancing semangat depan jenengan tapi masalah nak kadang sebagian tak kapi sebagian wali murid Kak Dinto saha biasa tak bunga anak panggil murid tauladan ring sepone soro ongke silahkan menaiki pentas kehormatan lay foto bareng di panitia ring sepon saha biasa tak ngabunga beda pialan natan tele beda akila pialaan saya ngajak sangka dari emas Bu korober nama loloh dari atom nggak bisa napa tujuanna keng mancing wibawana ilmu supaya panjenengan bunga estoh tapi kadang peleman dari acara imtihanan pialan nai teng reng mireng dapat kapo compon nih sahabat etas lemarin kebayi patokun tekos anapa polanta sokor Pak padahal para tretan para hadirin saja panjenengan Bu mun oning dak kamu jena andi nak potoh secakang ngaji andi nak potoh kenal ka ilmu agama mun ki alam tunya teh kerasa Bu kula ban panjenengan mun ki alam dunya tak arasah napa kunanna udah jak karo pinter ngaji oleh apa teh kenyang pohon anak datang dari Jawa Pak anak merantau 3 tahun tang datang nah numpak Innova tadi Bu tingda Pak Kamatur make hurduhur embun nyare berung sok ta sosok rokon anak tade ntar karung barung kacong katadaan rokok wak kun datang dari Jawa make tetanggen tak tanya belain cek iba mobil dorin saya bunga padahal ketika sete ketika mate ada kunan natunya nanan Bu se akunah anan se cakang ngaji se oning Al-Qur'an se oning hokom bahkan dalam sebagian dabu dalam sebagian kitab sebut lagi para ulama lambak cepon Bu ini kayak cerita akin kapan jenengan makleh paham ki cepon sebagian para ulama kana rajulun fajir lambak pada bajingan Bu luar biasa maksiat benar tereka ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ternyata sebelum sempat atobat adrakathul maniyah datengin malaikat maut kula ban sampeyan mun mate mantir sempat atobat gelu ta iki jala caucan bajingan maksiat elakonin kabi judi dadi katowa mabuk dadi katowa amaleng ndak ada tak sempat atobat mate depak ke alam kubur yang babi mungkar nakir moning mungkar nakir teh cek rekening ngak polisi sampang lain panikah mun polisi karena kudong pentong celeng gak disah sana apa berada tak ada Pak 3 kilo beran Pak koroi kepagi paling sarah melendeng mungkar nakir Kak Dinto kol tokola tak rajah cepon para ulama qadru dhira kurang lebih gak panika Bu sejengkal mun kol tokol lah
Keng lau humila ala ahlil ardi mahtamalu, andaikan orang saalam dunia pakon gotong royong mikol kolpo kala mungkar nakir tak maba pak dori saking beren pada rem mabi mungkar nakir betakaki kaleng peleng nga orang siraja tusah ni kecepon para ulama mun mayyid tepak kalanceng ketika pok kolpo kala mungkar nakir leng peleng naga dinto syabasarian langsung obun pote kapi au batati oben kereng non tadi sebajingan gak dinto esek sabi bongkar nakir luar biasa kuleban panjenengan manter selamat dekapi thank keng ontong pak bajingan semate gak dinto ati narandeh tepan ngandung tepak kareng bini soleha nih kabu ibu manter soleha kapi thank darematan dan lagi orang soleha tepandung ngandung anak sebade dalam tabu ben malam dikeren maca aki Al-Quran nih kareng bini soleha so aja anak sebade dalam tabu ketika lahir gempang iajak ke jalan bagus binin naseran degak dinto seetina mate bi bajingan tepak kareng bini mapan ben malam maus Al-Quran ben malam adiker meskipun apaan tepak kareng coba cong manter kakek tepak kareng pentos ini kedua na ben malam sebagian dari binian pada singandung bu pada singandung ben malam ngaji apa nyongok TikTok sampean mon pah ben malam haji ini ngitangin ben TikTok thì tak soleh apa nih ternyata baji saya ngajiin ben malam lahir ke alam dunia tetinak kanak semapan mulai kini lah menunjukkan tanda-tanda kecerdasan tanda-tanda akhlak saya raja sekoni ia teraki dak sitong ulama cek saking nengkak dinto tempat ia teraki dak Kiai Jazuli patoro kaangku ia jerin ilmu agama manter potra potre kuleban sampean patoro nengkak dinto tempat macam lebeh majember ada ka orang sepona ketika kubar ke alam akhirat amin Allahumma patoro mak ke Jazuli jangan sering bini rada kak dinto apaan tepak karena orang ini benian kiai lakon tak gena keng gula ngarep mak pola kacong kak dinto jadi orang saya tak langkong matoro ajarin ngaji hari pertama masuk balain bi Kiai Jazuli cong kakek Satya ajar Fatihana main norok bunte balain Nabi sengkok Bismillahirrahmanirrahim kan maus Fatihah kan bismillah ini kecepon para ulama fatakhallafal munkar wan nakir mayyid bapaan badai dalam kubur petong tahun tak pernah istirahat dari adab kubur bu siang malam jam menit detik ada istirahat ternyata ting anaan maus bismillah na Fatihah iya junna kiai malaikat mungkar nakir langsung mundur paku wabi mayyid badapan apa malaikat madza jara ya malaikat Allah badapan apa malaikat abdina petong tahun esek satak toman istirahat ma'ari mangken panjenengan ambu sinyiksa malaikat jawab wallah inni istahyaitu an u'adziba abdan wa ibnuhu yadhkuru smallahi fid dunya reng jangan malaikat demi Allah engkau todus sing nukol lakake engkau todus sing nyiksa kake polan anan kake alam dunia lapen ternyebut asmana Allah kan oni ngaji sakoni ajar Fatihah apaan sebajingan esek sapetong tahun tak teman istirahat langsung yang kes dari seksana malaikat manter-manter potra-potra dan gulaban panjenengan saya ajar nengkak dinto tempat juga tetia sabab keselamatan bagi orang sepona amin Allahumma dalam hadis lain bu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada buaki
fi kulli asri yaumil khamis, setiap sore hari Kamis deki malam Jumat sara asar maneka ya'tuna malaikatullah ilal barzakh, malaikat di Gusti Allah taala tokang tu'u rahmat datang ke alam kubur tiap sore menjelang malam Jumat. Napa saya kalaku bi malaikat yuwazzi'una thawab minad dunya, entar atuh ganjaran seela konin bi keluarga nang alam dunya. Itu me pamilo kabeh Pak. Mun nak poton ngaji apa embun milo ganjarna. Nak poton apa sah apa embun milo ganjarna. Ia teragi gentong situng. Bade semilo ganjaran sagunung. Orang ngasih bade dalam kubur tak kerja. Bade panapa malaikat kak dintok mak romoro oleh ganjaran sagunung. Bi malaikat ede buin tak tahu kaki teh. Kacau ngakake wa hatam Al-Quran bulan Ramadan ontong tahun toh oleh ganjaran dalam keadaan orang ala badai dalam kubur ki kerem mena tambah bu badai sebagian keremin ganjaran pada ben Roma ganjaran tanya aki bi orang malaikat kak dintok bedepan apa maaf tina romoro oleh ganjaran saroma jawab bi malaikat jebing kakek sebede alam dunya satahun dua tak teman muka urat kakir pengkir roman setia oleh ganjaran polan aja ketugas kewajiban dari Gusti Allah taala kakek milokiyah ontong tak ontong bade sebagian orang tak milo panapa bu tak itu umin panapa bi malaikat dalam sebagian riwayat orang si tak milo panapa kak dinto raja'u khaibin melas roben apa tak usah sampai ke alam akhirat mak i alam dunia bagian bu embu pak apa nih kemun seki dengu udah tak paham mun saya ngak kuleban sampean nih tak pate paham tapi tanya aki ke sepo-sepo sela abad kero sela keluar open seran nah tanya aki mon andi nak poto merantau kau jauh nah tinggalan bulan becek tada akhireman melas tak melas pak mak boleh kakorangan reng tawana makin lebih ya mun ka anon seeka akan na cukup beres tak teman kakorangan keng tinggalan bulan becek kacong salah tak toron kita ada akhireman melas rasan pak ciling jute murareng to wanabi kacong oleh kereman cuberan oleh kereman ngocak se bapak kabinin nah le mak korongkok ben kakek le seandi kacong tak entos wak ke tetangga akhireman kabina anak mangkan mun malam telasen pak orang sepo bade saya nangis mulai cong kok bamban kaki anak orang lain toron kabi tangki ting malam takbiran banyak orang sepo mular margen nak poton semarantau tak sempat toron tangki ni kaya alam dunia napakan dapat apa melas saya alam akhirat orang lain melo tu uman kabi pas koro kuleban sampian tepak kau orang setak milo mator ka malaikat ya malaikat ar-Rahman aina nasibi malaikat kaamma bagian dan kula malaikat orang lain mau oleh kereman kabi malaikat kula kaamma bagian nah bi malaikat jawab la nasibalak kakek tandi bagian komplain pak protes ke malaikat mator boleh mangken congo agi boleh malaikat pola keng kelero abdina anak sabolo kompoi telobolo malaikat masa tadi kiriman sekali jawab bi malaikat leres bi anan kakek duk sabolo kompoi telobolo keng kakek lambek tade ngater kebeng labeng madrasah tade ngater katani ina ponduk anan te pakenal ke madrasah ben ponduk mak jengken singire magenjeran awak nak poton kakek sibu arbu tanah warisan kabi manter pada selamat amin Allahumma mangkana gue sering mator dek ke para wali murid de ponduk wali murid de madrasah mun sampian andi anak ngaji numtom kelenun pak manter lanceng ngomor tanggi keng hakikat demake mati lagu tak takok pak bade si aja gampon bade si lanjut lagi keng mon sampean ante sabak ke madrasah te sabak ke pondok mangken coba mati kan lu takok tade selep macam lebenon
Nika kauntongan bagi sampian sateja si andi nak potoh badanang pendidikan agama manter ngeba kecemperan amin Allahumma. Mila dari Kak Dinto Bapak Ibu kula matoro madrasah Hidayatul Mubtadiin Kak Dinto panjenengan oleh potran pagi bi sampean masuk siang Kak Dinto ki pagi bi sampean di Sabah KSD oleh Bu deki bingkok tang kacong benjeping lanjut de SMP saya terus de SMA makle gempang mau nyari lakoh je alamar rada dia karyawan Indomaret gempang lagi tak apa-apa keng madrasan je kabelun lagi Pak papada mun sampean semangat ngateran ke SD dan SMP je dur makan dur mun urusan madrasan nah aduh sabagian Bu mun anan mangkada SD kelampin istrika biar yang sepon sepatun berseen anan gak kamah mangkada ke SD ki pandiin gelu bimbun ting mangkada ke madrasah petong are ta asalen beda tak beda anapa madrasan keng kroy kebaina kena tanya aki arapanan kake mai sabah Hidayatul Mubtadiin ni sermak ke jezuli male tak pesepeh cek nyaman na sampean ku leban sampean sekaparo tangan nyaman asare ne pok compok akhirat de jaminaki elatinaki bi orang lain dari Kak Dinto para jasa kalangkong ngaten ku leban panjenengan sebagai wali murid da kakurun nak poton nah manter ngole ilmu se manfaat kapi amin Allahumma mun tero nak poton na sukses sependidikan agaman nah sebeda nang madrasah Kak Dinto bi kitab ta'limul muta'allim pesan Bu yuhtaju ila tahsilil ilmi ila jiddit thalatha mentero sukses anak-anak ngaji tero cakangah tero mapannah tero oleh ilmu sebarokah telo orang kudu semangat kapi salah sitong dari setelok beda sekendur gagal pendidikan nah makanya tingtapan akhir tahun imtihanan mun anan tak cekak cek mangelo ka ustad cek tang anak mah tak cekak tadi ya tanya kita beri teh bi sampean pola sampean tak teman ngurus tak teman ngater mangken pas semangat odin pole himmanah makle kacong jebingah cakang ngaji manter oleh ilmu sebanyak tor barokah amin Allahumma saya rasa telok saya kudu semangat Kak Dinto cepon ta'limul muta'allim pertama al muallim guruna kudu semangat aladin masya Allah mun kiai jazuli kuleban panjenengan tak kobeter saya arabet potra-potre kuleban sampean mangkana Bu Pak bagian wali murid mak leoning je gurun Kak Dinto luar biasa pengorban nah akelembe ke madrasan teh je pas mun temun imtihan malolo antar setahun sekalian ke madrasan nah tak oning napa perjuang na gurun nah mangkana mun bi seko na lambe Bu bamba kuleban sampean andi tradisi kebiasaan mun mare panen beres ater 5 kilo ke gurun kacong benikiain butuh beres mun mare naman tenggang ater tenggang teka telo belta ya teragi ke gurun nah benih keng gurun butuh tenggang keng makle nyambung orang sepo ben gurun nah supaya pada oni akalembe ke tempat pendidikan anak poton nah sampeyan mon oning Bu luar biasa para pengasuh madrasah Kak Dinto masya Allah mun sampean tero oning antar hur-duhur tepanas panas areh nika rame kanjen nika Bu nika sakeluarga Kiai Jazuli tak bisa istirahat hur-duhur anapa rame luar biasa saya rasa rame potra-potre kuleban sampean thank wali murid nyaman sare ne pok compon Pak ki bade se ASEAN bade se akipas sen serengala ser se asaren
gurun anak pataknya dededung keng Allah. pendenan mun anan sampean tepak kasih cakang depak ke madrasah asapuan bade tak kita bade sepak matepak asa bersihan keng bade ya bu asa bagian dari murid si raja kuli lagi makanya tanya ke bu nyai boleh bagian binian dek napa murid kak dinto bunyi mun tanya ke bu nyai bitong setahun piat dan seelang berempat biki saya pecah bina anak murid nih kesana babiki luar biasa jalan anak-anak ini bu tak kelerogi ya nemu tembok lukis nih kalau konaan gulaban sampeyan tapi sabar luar biasa pengasuhnah tak cukup pengasuhnah bagian guru senorok ngajar tat ustad nih kejugan gurun kacongah semangat kabi sabagian neng tempat pendidikan neng Madura kak dinto mun bada ustad milas kopi ngamuret ring tuan bada tak terima pak bener padahal peles kayak bedain abah tak ontong pak ustad panikah mun kayak pada eker peker bila lebih bada si tugas sentat sekali masih tugasan si tong dua neka melas nih bu mun pada katanya orang media berita semua abenta guru honorer gajin sakon nih bade sejung melasan ban gak ban guru honorer serah guru tugasan melas pak alatin anak noreng aben tero ambu dari pondok ternyata ambu dari pondok di pondok kegiatan dung ke pondok lain soro akhir masa tahun mun etanya agi gajin nah nispa bu melas lagi kula tak tanya ke ustad nih kenisar saya jawab boleh melas pak kula oning sebagian guru tugas ini kanang Madura bade si gajin na sabulan tos 50.000 pak tos 50.000 nih kabelian apa cek kabeli rokok bu kabeli sabun tak cukup mangkan sebagian guru tugas ini kata di pon ban garnir pak lajan telat si abi ini ya cerita sempat arabet anapa dari ngurus potra-potren gulaban sampeyan nih kesekeja aki lulus tugas ini kangi deki mau lepas saya bagian wali murid cek leng mata leng lah deki bahding mata ngiding cek guru tugas saya pamulia PAP ajulu lekka pak tak kabule maibu napa tante sakalangkong kagurun semare ngajarin na poton na nih kanyaman na pola na padu semangat kabi ampon gurun na nih kasih nomor sitong gurun na kotu semangat saya nomor 2 at-talib santren kotu semangat makanya santren mon masuk ke madrasah kotu berangkat dalam keadaan semangat sesemangat deh nampu atur dari pocompokan bila kol sabolo kol sanga sorote dung nah apa bumbu mapah tedung aja jikol telok kadang itu orang biring sepo pak nak kena nih kan nih ngak panik kate dung janji kol sitong amain HP itu orang biring sepon kol neng kacong aja tanya akhirnya aku apa cong amain FF aja main Mobile Legend amain game HP janji kol sitong kalakuan mangkat ke madrasah kelenon beni entar nyari ilmu entar ater jail tedung iku bang kanje siom bangkun madrasahan maning mau nengak apa nih kata oleh ka ilmu semanfaat kok tuh santri saya semangat saya binar lakar la ongku nyari ilmu saya nomor telok nikah saya paling penting wahua ahammuhum debun kiai nikah saya paling penting kunci pasera alwalidain orang sepo sedua karena mau orang sepo sedua semangat insya Allah nomor sitong ben nomor 2 guru ben murid bisa norok semangat tapi mau orang sepon kendur gurun kadang norok kendur sebagian pak murid desa nikah juga makanya pernah lulusan kuliahan lulusan kampus nilai IPK tertinggi se-Indonesia tomane ekening anan tukang beca pak kala polisi kala DPR kabeh anapa seandi nilai tertinggi anan tukang beca tanya kibi wartawan
kakek dek remah pak si alatina anaan bisa sukses lulus kuliahan IPK tertinggi encan bapak si tukang becak pak wartawan sengkok buta huruf tak tahu macah keng muntang jebing jeria mengerjakan tugas Roma sengkok nungguin mah kita ngerti tanya aki pak potran Nabi Lebaleman guru ngaji apa jong ustadz siapa saya ngajar beni bah tak ngurus korla datang pakanin mangkat isanguin bah karosan ika malolo ngurus sering tuan nah sani kajugan kamadrasan nakacongah jening mata oning mon madrasan kacong ngabade genteng ngabucor si tanggung jawab pasera wali murid mon madrasan kacong ngah rempak langger kudu tanggung jawab wali murid sebagai bentuk dukungan kana poton na saya ngaji tapi punten sakadang para pengasuh kak dintok tak beri tugas berada wali murid paling cuma ia cek kerja sama setahun sekalian pak nih kamu pada imtihan biasanya cek sombengan tadi karena banyak kebutuhan pak mau bi sampean pasrah aki kakek jazuli kak bisa lala sepo puhrawat kia ya padeka iya cek kerja sama karena untuk potran sampean juga madatang lampu madatang terop bade sound system iya cek sombengan dusan apa pak sombengan paling 400 500 paling teki 1 juta dujak sewi sudah bade seragam mah bareng tapi sakadeng bade sebagian wali murid nih kak man saya majer ki ikabala bi ustad pak sombengan bulan datang majer kalau bulan lagi iotang bade tak bade saya malia kadang pak mun saking korolia kadang dia kebayi patena sebagian insyaallah bani madrasah kak dinto bade sebagian wali murid engkau yakin mon kaki air wan je engkau parcaja aretat ustad de bade se korupsi riah lah kebayi patena salah eman saya majer padahal untuk anan tibi sana apa 400.000 300.000 500.000 sampian bu mun anaan alamar dia polisi dia tentara tak cukup obang 500 juta pak ting anaan si abri aswar ke kesampian ya cek sompengan 400.000 500.000 setahun sekalian angok-ngokan mungkin bitong rokon sampean pak bapak kan 30.000 sehari nggak bisa beda tadi bila sebulan sana apa nih akrus TV bisa sampean abu banyak keng tak tong bitongan laman leroko tak eman nih kabinian boleh dijelingaki macam tinratin bi bedan macam merang larang ki nih kabinian nih kata eman pak mali beda pak beda kan 200 kan 300 tak eman tapi mau untuk madrasan kacong ngak njok kak wak madrasan kacong wak lesompengan boleh apa bayi dia mak lesompengan melolongnya norok poi ngapoyen sebini padahal mun melek beda abu kurir tidak hafal ke alamat deh sekejap lah datang paket aja apa lek jangan bisa laki beda kak andi nembuk ya apa mari dua mana menamari melek tanya aki ke sebini mak beda boleh le lain kak hari krim malam ribadi no beda hari lain ya kabi beda tade emanah mak ting untuk madrasan kacong semajer akhirat sampian mak kiman maemanah manter pada semangat kapi amin Allahumma sepaling akhir pengajian nih kalian ben orkes bu mun orkes lo berkol 12 nih kaki pinar reng-oreng mun pengajian para saja masa koni si awai latai ning bitong semangat gula nggak tahu ente bagel keng lan diem gula kata mau awai pada saya kali ya aduh lah ngantok reng-oreng jepon gula todus ada pak pada ngantok ya tangki sebaling akhir debuna para ulama tade cung ontongan ben orang si andi sambungan ben orang soleh orang alim
Potra-potren sampeyan bila itraki da hidayatul mubtadiin berarti bi sampeyan iya copaki sampungaki da kasetrom mamake jazuli. Make jazuli asampung da ke Kiai Baidawi, asampung da Kiai Abdul Malik, da ka para aulia kurunna sampai ke atas. Cepon para ulama deki nang akhirat nang mahsyar kak dinto ketika beda orang panggil bi malaikat etempeng amal lah. Ketika etempeng ternyata banyak amal cobaan pak. Fa umira bihi ilan nar. Isiyaraki bi malaikat Arya bapak fulan banyak tusan nah. Mayo malaikat neraka ayak tuli seret datang malaikat Zabadiyah anak buat malaikat Malik dari apa neraka. Antara ngirit orang kak dinto pelabuakan neraka. Tapi rahmat de Gusti Allah subhanahu wa ta'ala debuin bi Gusti Allah. Kifu ya malaikati lu stop malaikat bi Gusti Allah. Fas'aluh tanya aki ke lu orang jadi. Hal kana min usulihi au furu'ihi man yattasilu bi ahbabi. Tanya aki malaikat. Baan di areng sepo atau benak botok si andi sambungan bentang kekasih tang burle-buren. Tanya kibi malaikat, Pak, kaki siapa reng sepon nah? Jawab, nyaman tang reng sepo malaikat ondem ya. Kan sani kemen reng matura kona. Badesanya macarang, badesanya mau ondem. Nyaman reng sepo kulepan ondem. Bapan kaki jadi andi sambungan ben reng wali ben reng sole ya. Punten malaikat. Lu tanya aki nak poton nah. Pola nak poton kaki sandi sambungan ban orang soleh ban orang wali ban para ulama pas ajawab engki malaikat kompoiten kulah murid de Kiai Jazuli nika muljana sanad dalam agama Islam seumpaman nak Kiai Jazuli kita cokop makom mah sambut bi kurun nak Kiai Jazuli yang bi Kiai Baidawi ketika sambut sampai ke atas maka tadi ceretan reng tak selamat mon andi sambungan ban orang mulja berarti sampean nyabe nak poton nang hidayatul mubtadiin sampean nyampungaki ngecopaki nak poton nah dek kamata rantai seterikat sampai dek ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setak coma masalamat kamu murid dek anak poton nah tapi para wali murid dah juga pagi ngaule syafaat dari guru-guru anak poton nah amin Allahumma manter panapa si ampon sampayaki tetia ilmu sebarokah sanaus sekonni ban satajah kakhilafan abtina yu'on saborah setada batasah akhiran thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Hamdan wa salatan wa salaman biha ya Rabbi ya Karim. Nanalu wa yanalu biha al-hadirun salamat ad-din wad dunya wal akhirah min al-afat wal 'ahat wal madarrat wal mashaqqat wal baliyat wal fitan wal mihan wal awja wal asqam والأسقام والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن حمدا وصلاة وسلاما ننال بها زيارة حرمك وحرمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلما نافعا وسلامة وشفاء من كل داء وطول أعمار في الطاعة حمدا وصلاة وسلاما ننال بهما يا رب يا كريم حسن الخاتمة حسن الخاتمة حسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة.